Anga mai nisi o tunu o le Pasifika, o sui o le Kalesia. Wa whaailoa I upenga ta whaailangi o lo whaasara lau wai whaamtalanga o lea mafutanga. O se wha moe o whaatasia ai tūpulanga o le Kalesia mai atunu, e pe o Tonga, Fiji, Niue, Kiripati, Solomona, Vanuatu, Tuvalu, Samoa, ma Amerika Samoa. O le wha moe au tu o le mafutanga, ia whaatasia tama matene te lavou o le Kalesia, e sanga wha a upenga ina le upo le ola ma tapu e o lātu o langa wha kerisiano. O stasi o vaenga tau o le whaatasinga, o le papati songa wha tofu le vaina papati so ai, le ono sfurulima o tūpulanga o le Kalesia o lo a wai le mafutanga. Wa maua le taa vale se mea tōtino se pisi nisi le taulanga ia pia no so whai e se tangata, I le pōle aso kinisimasi e peuna li putia leo leo. E le ngata na ngau ia le taa vale ua toi maua, ai na tō e se ai fō ima se se leni. E leo mautu le au wha inga tonu o le se leni na tō e sea, o na ilua sifuru afe o lo wha ilo e stangata whai ngā luenga o lea pisi nisi sili poti. O le tupe lea na ngau ia, pe tai o le tangi na wha uruatu I leo leo, lo wha ilo ai e na o le valu se lau tā la le tupe na tō e sea. So e suenga o lo wha ua unei leo leo, e ilo atonu ai le au wha inga o le tupe na ngau ia. Ai o vaiusu o lo tā ue leo leo I li poti na mawatu I ai le ta vale, lea na ngau ia, I le ngai o inga solitula fono. Manuia le amatanga o le vai aso, soifua. E silia ma le se laufale o loa I Samoa e mawhai o na whaanga I le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu I telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui o na tungi atua I le cash power wha le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa I le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olu atasi o valu tolu tolu, lua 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 tolu, po le info@pacific40.com. Leo tula male tanto temi le wati le nei fuvanga ole a fiafi ia male tautua le radio Samoa se furulima iva tolu amo ia male tanto por kalame fanga solo pe one ifo le tautua al radio Samoa se lima vitolu fanga solo pe ole nei fo ia fiafi ia male matanga ole nei vayaso a o tanto iai ia ile tulanga fo ile aso muli le aso atayao. Tato wha mawe atu I fo ile ni te usanga lua o lua whae wha whiloa ile te usanga lua o lua lima. Tulanga la navi ia ile lofa maranga leo le tua. Ia ila na pule wha so wha penana tato mawaile ola ma le malosi. Ia a maisi o le tulanga ile mafutanga ma ainga manai whanau. Ia inei vai temi pe o ne ye tato. Ma le tato por kalambia maisi le tutua. Ia pe o ne ye le radio Samoa Flima Iva Tolu a mo. Whamatafi atu le tautua, ia, le whiongia, le ataua, sa vea, ia, ma le tātou por kalame pe o ne iei, whatasi marausa ia ansek, ia, leo fua mai ale la tautua, atu fua I a inga whaisina malolonga, ia, ma whai sina relax ia la tu le nei fiafi, ina ua mai a whia au mga luenga pe o na masan iei. Le lau se mai fua le tātou por kalame whapenana, whatalofa, ia, ma whawhiro i atu, Ile pa ia mo le mamalu telo le tātou tenu upi o ne iei tā whaonga o le nei fo ia a fiafi. Ia matulanga pi o ne iei ia le aso malo lo le ngata fo ileo tulanga pi o ne iei. Ia ne vai teimi o le whai ungo le teusanga e tele ina tā whawhao mai vai fo I tātou. Ia matulanga pi o ne iei le tautua le radio Samoa se furulima Iva Tolu a mo. Ia, ma tulanga lao le tātou musika sufi filoi. Ia, le la tātou wanga e te tātou te eva o le neia fiafi. O leo ke kau kilo kui. Ia, e sa oila ameli. Ia, wa green grass fa solo a tole me. Ia. Wa mau fu loka sau maloko ofu mea maka. Ai ngalo I ke ua mako background e mea maka. Ia melanga wo o le lauru o mea maka fa solo ako. Oilea. Ia o ke popoli fu le ngame. Me sini maka ua le mawar ke mika kau ke vai mai eva. Ele musika. Radio Samoa Flima Iva Tolu amo. Ia male tanto musika o le nefu vanga le fiafina ua valu minuto tele tu le fitu. Tanto wanga is tanto musita tanto se etwai. Ele tanto proclame. Ia mai le tu fa asiava tu pea Antonio. Male mau fa samomoni. Salili, male fine popo, salili, salipo, salili, salipopo.
asa ole lo o matua apele toya ina fulu fulu ole papa tua awe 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 lo lo to wale boy na lo via ai sunaya oe ma lo via fai toppi e maluai tai no se tuli mai tuli mai tuli mai tuli mai tuli mai dei tu mal sawa ya ma wai tato so soleil ole asa ole lo o matua apele toya ina fulu fulu ole papa tua awe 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 lo lo to wale boy ma lo via ai sunaya oe ma lo via fai toppi e maluai tai no se I lo via fai toppi e maluai tai no se We're the Casinos, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. So sopo le manu vale I le whangatia. A ina no foi e li seu le atutia, mamanta I tū le tua mawhawhiri malai. Whai mai le tala e masani o na whele le ia e ai ma manu vale. O manu vale, o manu ese ia. E le o ni lupe. Pa wale manu lae whaantali e li iseu, o le lupe. A o isi manu, o manu ese po o manu vale. O upu e whaamatala ai, se tangata ua oso vale so na manatu ai le I tau o na tautala. Ia, po se la fonga foi ua sala ese male mata upu o lo tala noa ina. Whamalulu antu I le tātou mawhitanga a whaitou te whaitau ua so sopo le manuvale le whangantia I so ulangona. Ia ona toe whaafo I mai lea, a wai tonu lava le tangata ia I lona manatu. E mawhai fo I ona whao ngā e whaapo ia I pa ia o se whasilo whainga. O te mua I tapui pa ia o le taiao male aso. E popo e ne iso sopo le manuvale I le whangantia I lau whaafafonga malau mai moa mai. Ia manuia al whaasonga le nei aso Samoa. O le tātou por kalamena mai le sunga a siawa tuipea atonio ia ma le whapopongo o le tātou tautua po landa tautua e ala lea e le tātou por kalamena pe o ni hili ne vanga le fiafi mau whaasamo moni ia po alanga upu whaasamo moni pe o ni hilanda tautua. Ele nei foi vai aso eu lava foi na tātou iei malolongo le kisi masima le tausanga fau ele mwhai lava foi o na tua le tātou por kalamena ma le tautua a le sunga ia a siawa tuipea atonio wale longo pui ali ino le tātou tenu e ala lea ilanda tautua mo le tūwhatasi o le tātou por kalamea mese le whaloina o le tātou por kalamea lana ile nei fuwanga o le fiafi. Se 5 minuto o tele tulai fitu tātou se mai se vainga le tātou talo tau le nei fiafi na whaanga sore foi lo tātou musika ia wale a manavanga luenga to telo le tātou tenu le ngata foi lo nisi o lantou whenga ngai mata whaonga mai vai vanga o le nei fiafi. E ala lei, o se vainga le tātou talo le tau le amatanga nei foi vai aso ia o le aso tolus fulu le neo te se malo o lua wha ia a tātele I ianga tu mo le whai wino nei tausanga ia matapena penanga ia pe o nei iai ia le tau lungo fe au mangaluenga
o le nei foi te usanga lua o lua whao si mai e whafonga se vainga le tātou tala o le tau. E whatalo whātua lau tala nei o le tau mo le so mo le aso atai au. Pinga le tau mo le so, e a waoa ini isi o taimi whapea nai timu e iai. Peitai o le a mou mali e se atu le a fiafi. E hangi mai se vili mai sau teisi sifo o le atu nuu. Vevela whamawina mo le so e lo suotol tikeri ma le malu lua se fulu fitu tikeri. O le angoto ifo le lai le a fiafia na nei le tois fulu valu minute i le tu la iva. Mo le aso atai au e le wing o le tau ma o le a hangi mai se vili mai sifo o le atu nuu hanga i atu le a fiafi. O le vevela whamawina mo le aso atai au lo sufa tikeri ma le malu lua se fulu lima tikeri. O le a osoa e le lai le toi tasi le minute le tu la ono i le tai au atai au ma o le angoto ifo i le tois fulu valu minute i le tu la iva i le a fiafi. Ma lo tala na o le tau mo le somo le aso atai au. E ale na o se vainga na talo tau mara tulanga peo nei iai foi ia podkalame whanga solo le tātou tenu i le amatanga o le nei foi vai aso ia le ngata foi le ofu whanga solo peo nei iai ia le tātou wanga atu mo le whai ungo nei tau sanga ia le ngata foi role tau tua Radio Samoa Flima Iva tolu amo ma tātou musika o le nei foi vanga le fiafi se fulu fitu minute o tele tu la fitu ma le tātou pese lea se ma le tātou podkalame whaafi roi ma whaatalo whātu mo oele nate ma futa ma le tātou tau tua ile nei fu vango le fiafi ia ana ana yeli me pese na osana pa manulo na lova pa manulo na piina de dia kuma ana langa yeli ai soli para ir lo le fili ia ana ana yeli me pese na osana pa manulo na lova pa manulo na piina de dia kuma ana langa yeli ai soli para ir lo le fili soli soli se soli soli matu ai soli se soli la lo le fili soli soli se soli tu ai soli soli se soli soli matu ai soli tu ai soli soli se soli tu ai soli la lo le fili
ia Yesu o ia o le kupu o le file mu sabaku ai soli soli matu ai soli lalo o le file soli matu ai soli lalo o le file Fai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai o na whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe fai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Jalo whanawha o tia roa, ua te tawaina neile o unanga e veni, mo whaatau ai au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, ili Auckland Airport Shopping Centre. Jalo whatakatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fula wiloa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu whitulua tolu o. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitua so le vai aso. Lewa tula mai le tatu taimi le wanti le nei fuivanga le fiafi ea lua se fulu tolu minute o te aile tula fitu. Fa mo afa le fitu ia na tatala leo reina ma le tatu telefoni e fa manuela fa na mana so soifua. Ale tatu tinu beva pe ole solo wa so fa nau. A ole I fa nga solo atu tanto musika se fa filo I ma fa talo fa tu le tatu tinu. Le mafuta ma le tatu por kalambe ma le tatu tautua. Sina leo ma lo le soifu manuia le ngata fo ilea. E ma fa savalu toa le mafuta mai fa sito uta. I le tātou tinu o Samoa. Manuia le tausanga faua e mwhasavalu toa. Alo whantu mo oe male ainga ia ma manuia le tausanga fau. Le ngata fo lea Melia whamoana lo whantu a Melia. Ia manuia le tausanga fau se silia tunga mana talo wha o amaile nei vanga le fiafi. Pa talo whantu fo ia Nika tupai le mafuta maile nei a fiafi manuia le tausanga fau a Nika tupai mafuta mai I Otara. Aftai. Atalo fatu fo le tanto por klame ia le au pepe Yohane Tinonga alo fantu le au pepe manuia le tausanga fau. Nu usala ropati pa nga masanda le tanto por klame mai Amerika ia mano lava on sa ile marulu o toa nu usala ia le mafuta mai California. Alo fantu manuia le tausanga fau ia te otou ia le ngata fo le fatalo fantu le tanto por klame Amelia Mikaele. Ja uso ia Shamani to filau manuia le tausanga fau mo lu man fanauso. Ia fa tele fa tasi mai le nei fo vanga la fia file ngata fo lea ia fa talo fa tula kamale na oi fo yo murikalo alo fa tu murikalo ia o sa ia o paua fo ia lo tulanga wo ia ile fanga ku ka ko kamela le ai queen fa solo a kole me ia ai ono sa ilo lo ko kasia le aso dia le tausanga fo ia ai o lo fea ngai pe oi male li o le lalolangi le nei a fia alo fatu muritalo malo ainga manuia le tausanga fau fa mama le loto ia malu faisau fe au nga ia piki aru ki ka ele le paipa malulu ia le leile nai umangi ia wa ko fresh antolo ma fau fau ia ma fresh toi malo loto malo nganga wa umangi ka usanga sole o ko ele lea mai na loto fa pena ya ai maua sau me au ngao le nei tausanga o me sili na mataua ioi wai fiu wata tuwe ele le loto le ia ma se me le maua ngale akilenga au le anga pe o se ki poki kunki patalo fatu ma le vanga le surko li longa pe singo ala pile ngole o so mai
ia le famai le mafuta mai Lucia manuia le tausanga fau whaatai le whaatasi mai Lucia so ia lo fantu mo e whapina te mafuta malina mamao le akungule ke mafuka mai manuia le tausanga fau tina ngawang alo fatu whaatai le whaatasi mai le ne fuwanga le fiafi ia male tanto porkalame male tautua le radio Samoa se fululima iwa tolu amo ia male tanto porkalame ia pe one ile tanto musika wau le nei fuwanga le fiafi ya ma mesela to la fenga mangalo wenga wa uia fu yana to tele yela to le wa amalo lo fi amngalo wenga ai to tele to fo ila to o lo o fenga mangalo wenga pina mako amu yo ko ngai mor ke mi ko ke malo lo le yeso la mako ya maku wa usu fa solo a ko le langa nge ya ma se malo longa mo o to le nei fu wanga la fiafi alo le va ula tu pa I fa talo fa tu Brisbane manuia le tausanga fo olo tu manuvao manuia le tausanga fo mai siaro I America ma lo se fu manuia fa tele fa ta si mai le nei fiafi
Si fonga matango finga sunga ya waino manisho fatungo le nei fo vangala fiafi male tautua le Radio Samoa se fulima iva tolu amoi le nei fo ya fiafi. Fatalo fatu Cecilia tunga malatina nga wang malo se fu maruya le tau sanga fo ya te otona ya uo mana ya upaanga talo fai. Pasta Yohane tamali le pua manuia le ke tau sanga fo pasta lo fatu mo ma so ainga. Alicia yono se fu manuia le mafuta mai mama so tai sole. Paula le menga mo loanga misia ke o le Krismas. O le mama so o tai. Ai amu ia o pe fa penga o aku ele ku fa le mama so o tai. Tapes o tai. Le wo ye tatu. Mama so o tai pe fa pe ke lo le menga fa ka wo. Nga ia awase o tai o fa uma ya la to male po le tau sanga fo. Alo le va ula tu pa I malo se fu maruia. Tato le no tala tu mo pe fa pe le solo wa so fa nau. Ya mana so soifua na vala mali ta uli tanto leina na talatu tolu fitu tansi liba iva tolu ol fa marianga las fana mana soifua aso tolu se fulu le neo te se malua ol fa tanto mawlia mali lo fa malanga le leo le tua ya pe fa pe le solo wa so fa na lo leina o tala mo tolu fitu tansi liba iva tolu pai fona fa se mai lungo le tanto Facebook page mali tanto YouTube channel ya ailenga ta fo ile ya o le tanto email on air at radiosamoa.co.nz Patalofa tu se uso ya so alo se tu mua. Manuia le te sanga fauso ya te rolanga na fai se upisi ya I fufuanga mai se lo fianga ye o lea male fai fako anga mua le bo rongi. So alo. Eo. Kusalela wo fika ku pe ya ko kikia a ko kausanga o isa mo so alo. Ai masalo po se me ele a ko se lua se furukia pula karunga ko ko so alo. Eo, alo fatu so ya manuia le tau sanga fau mo e mo se ainga fa taile fata simai ya pe ya nati na Samoa ya alofa mo e fa taile fata simai le nei fiafi ole tanto familianga le sofa na umala so soifua mai atilani fina wo fasi to o masanta puala familianga le sofa na wo le pele le nei ainga o tilani fina wo fasi to tai masanta puala fa fetai le tua ona ua mafai o le pele ona aulia fia mai le atuanga o lo lima tausanga I le so fa fetai le tua lana tausinga malana pui ngai la fa fina baby o le mesili o le fa longo mausi tai to anga I le lotu mala onga aso sa to anga fai fe awa nana mapapa once again big happy birthday baby alo fa anga mai lo pampa malo tau au kilani nana tipolo mai se or aunties, your uncles, and your cousins, especially your dad in Samoa, Johnny Finau, and your one and only sister, Veronica Finau, ayafe mafe, ya alofaanga maya, mami fau, foisanga, we love you baby, but we are telling you waso fa na mulo waso soifua, ile ne fuwanga ole afiafi. Lelei, say ida tu pe se tato waso fa now my listen to you happy birthday to the sis Shelly Piniata fa lalo. May our heavenly Father bless you sis with many more years to come. Love from me and my family in Mangele. Yeah, that's from Melissa. Tell you pe on ile fa moniango la so fa now mo Shelly Piniata fa lalo. Ya le waulia mai le sol na so soifua mai lungo le tanto Facebook page pe na ile tanto por clame on le familiango na so fa na mo le so soifua se o sa ile ku pe se tanto fa manianga ale ya ile no winga na pauna na ye tanto alo fa anga ma fa manianga na so fa na mo le so soifua ya o le nei fo ia fiefi ke ro le ko ke le fa mania so fa nga o le mele o tupu o la mo ko I fulia fa ile va ya la to fa ile ta fa ya la to le ni ya so malolo ya o le kiusi masima le tau sang fo le ala tatou wanga tu mo le fai longaina o le tau sang fo no winga ye fo me mana na yo le atu tupu le tau sang fo ye fo me ele nice o le atu tupu ile tau sang fo Imanu Jackie all the way from Papua New Guinea. Hope you okay from Papua New Guinea. Imanu, thanks very much for listening to Radio Samoa in Auckland and New Zealand. Merry Christmas and Happy New Year to you and your family. Imanu Jackie, stay safe.
ia mamanuia le nei fuvaanga ole fiafi Lalai tato famlianga na las fana mala soifua le nei fo ia fiafi male tautua le Radio Samoa se fululima iwa tolu amo mai le pulenga mala ofenga Radio Samoa se fululima iwa tolu amo manuia tele o tau aso fana maso soifua By Joe, I'm gonna zero down the bio. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me, oh, my, oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bio. Oh, jump the line, a crawfish pie, I feel it combo. Cause tonight I'm gonna see my Michelle, me, oh. Big guitar, filled for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bow. So we're feeling it in me manaya. If I'm a low mo, fa la vela ve ai pese maya. Oh, matata pe vai la a million na ualava. Funa sa we're ta fa tofa uala valea. Fia teles fa ta olo ai matata. Tau si pele le olona va I fa matangata Si sa olope ai o se meo tu fai mo oe I telefisi pa fa una patapa I a telefo I mamo Oh jambalai a coffee spine I feel it combo Cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio Oh big guitar filled for joy and big ale Son of a gun, we'll have big fun on the bio. So we're feeling it in me manaya. Angalo umau faala vela vea e pese maia E matata pe vai la ala a miliona ualava E puna sa uia ta fato fa ualava lea E fia tele se pata ualoa e matata E tau si pele le olona va I fafo matangata E si lisa olope ia yo se neo te fai mo oe Televiso pa una patapa I a telefo I mamoe Oh, jambalai, focus by the filet combo Oh, cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio Oh, big guitar filled for joy and big ale Son of a gun, we'll have big fun on the bar Here we go! Oh, jambalai, focus by the filet combo Oh, cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio Big guitar filled for joy and big ale Son of a gun, we'll have big fun on the bayou Son of a gun, we'll have big fun on the bayou Son of a gun, we'll have big fun on the bayou
Samoa. Taslima ivatolu amo. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Craft watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A mantatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera all watasi o wale walu fitu lua fitu lua. Pe a manaumia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Craft and said. Jalo whanawao tia roa, ua te talai na neile o unanga e veni, mo whaatangwa i au ki lani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive, i le Auckland Airport Shopping Centre. Jalo whatawhatonu lava le White House ma le Countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talo wa Samoa, wa ule nei o kasu ti alu, a wale sui ale ngila wa ule ki o. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa. Bevela a. Lawa tula mele tatu temile wanti le nei fuvanga la fiafi se fulu fa minuta na tano li tula valu. Ya male tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amom. Pantalo fantu mo tanto watinu le mau male tanto por kalame. Aaron Silla se uso manuia le tau sanga fau lunga le tanto YouTube channel. Alio ainga apir amo le ngata fu le apaua pio le mafuta mai. Avtele fatte simale tanto por kalame. Rita sewa anda Michael Setete alofatu pele nato milo sitolo. Ya mailato umalavale mau male tanto por kalame le nei fuvanga ole afiafi. Samoa, Radio Samoa, tasilima ivatolu amo. Se kia Radio Samoa. Beta Drive Doctors, ile tau longa fa tau I mangele, fa pia manrua. Ole va ainga o so singa se pe amana o mia. Fa tino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID fluiva, mo I la tau es fuluan tau sanga malunga atu. Fa pia matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255 valu 5 iwa valu.
mo so va no fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane on McDonald Amanrewa I taftafane on Falitusi po le Public Library Peter Drive Doctors Clinics Afia maua sosa Omega ka Diana knowing oa Omega ka Sabale tau mofie Omega ka Fili mailo ile Omega ka Omega Cars, lua selau Diabetes Drive I Manukau po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo ima leo leo. E te leo mautinoa po o fea a matai. I le MSL training, mātou te fesoa soani atu. Mātou te malama lama, o le amataina po le toi fo I atu I aunga. E mawhai ona whaafai ta. Ai olo o iai le mātou au fesoa soani wha maoni. E taita ia malangolango ina oe I lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se no fuanga I langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi I le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o valu selau, lua, fa, tolu valu. O lolu manai, e a mata atu, I inei. Leo tula mali tato te mile wantil to iwa midu te le te tona ta leo le tula valu. Se li imali atoa Sam whaaftaile whatasimai ia whaaftei fo I mo whamanianga o le tausanga fau. I le nei fōwanga o le fiafi ia manuia telefoi ia le tausanga fau nai California ia San Francisco ia pe ona ia mafutanga maainga. Alofa tele mo o tau whaaftaile whatasimai sina leo. Ia ma ilanto umalawa pe ma umale tanto por kalame Amelia Mikaele ia alofa tele mo tau le nei fōwanga le fiafi fepule ai Elizabeth Firo. Happy New Year to you too fa tele fata simai le tanto por kalame ia male tautua ale Radio Samoa se furulima iva tolu amo male tanto por kalame pe ona ye le nei fōwanga ole a fiafi panga solo pelana ia tanto musika su ififiloia wala manavo ngaluenga mata faonga le tanto tenu yesi taimi on o se e toile tatu ia nai fa fifianga fo ia manai musika ia fa pena ona fia I fo ina ita mama nai tina ia pe ona ye fo ile nei ia vai temio manolonga ia te le fo ia na mafuta mai la tuni e tatu fa fifianga le nei fo vanga la fiafi maro miru tona tale ole tula evalu
tama le viva. O leo ke akangi le pesea se uso ya tuna vai lua mai o le ato. Oi, elefani. Ke lo la po wa mai la ato le ni fiafi wa lea wa tatou sa vali atu le tausanga fou. Mangingo o lau ako wa fa le tonu lau ato le temili ni. Ato AMT. Ya ongo sai ka ko pe va pe o le ngau fa le tonu le tulanga o le ato tatou talu ai. Ya le tele o le mea lo fa pe o ne ye tatou ya fa moi. Ya ona se kila wa ko ngi va ngana fifi. O pole le ko ma fa se kai mi a ko pakuka ko fe am ngal wenga pe ona ya. Ya le tau sanga fou ele ko ma fo ko sanga fou ia wa o kai au le si kai mi pisi e tatou. Oi me sianga ia matu e kalesia i o le metotisi male fakasa man tu fo no ta u le so asfa le ka karwengi le ya fo ni fa tino ia matu e kalesia ia mo meta u le moli oi ia evakuala u la au fo le pesela u kidisi masi ono to nga ile teu le ia e teu la i kama fo ie mo me o lo mo me ai oi ia tulanga la le nao le ala ia tulanga folilo na ia tatou moli o le tau sanga. Ia wa usi inga sole ma kwa manga ia moli. Ioi, isi moli sole emo mai moli ala maka ke kele mai ele ula ka se fulu kala. Ia le sia inga vakule me silo la mo singa se lengi fatino o kela ulola. Po la fa ki or keminge langa lenga ukala ku ngavili mal mako fale sa mo la to moli. Apela wia yo la ko moli fo le lo per ke spa kusala ke ro le mela ka ngo mai ala mi millo solo ka ma ro fo le lengi fa pe ala ke ka ngo ku la ko pa a le lo o la ka ngo ku le pa ale ka ngo mai la ko moli e fa le po le tau sanga fo na vai nga la na le fa tino ina ne ele e se matu e kalesia ia ile po la le fa uma mana ia nei vai nga fu ina ia mata ma fa pena fo yo na tilo e fo ile to tilo le kalesia po o ai o le amo le moli le napo yo ya fa pelai e na te sauni e talu le lotu ia matulanga pe o le lotu fa uma ia no winga mangingo ke o mo sa moli yo ma ia ke fo ia fa pele mo sa moli ia maria ia lo lotu yo o kulanga fa pe ngai mo moli isi ia ai mata isi ia ai fia isi o la mo le moli ia fa pe mo sa moli wa iseki oi oi tasil minuto natale o le tula e valo ia e fa tu atu so monatu
faula loto ma e whape I lava o ilo loto. Radio Samoa, my friend, I love you follow so e kwa e ala I nunga kuinga nga Radio Samoa e da boy. I love you, baby. Hey, Ezra was a baby. Fikai so shea, ile nei po I tawanga, ile tawa ole swasu swole tia, le ai son malulu, le pa bebela, ai tu mau pe au sione ma fana fana. Oile tina ia susu ia oela u pepe tu la pono fa auloto anga fa susu so ole ale pine ona fa malie ina lo loto ole a eva ia o se pepe la poto e la poto poto Lei e si li penina ia le leila umai tawina ya solo le leili tupu tupu pauna le tina lofa aya le tina paye maligno I mata isi pepe Ua puta le manava uva e malima wa mimiti peni ave fe. Ele ngalolo ma pau pau tinaya solavala ua leva. Momo e mai le kama kiki ua upe I le susua uma koe kamo e eva. Aya le tina ia sonei ua musu I pa susu ua mai tamane I tira tilo mai o longa susu ua kokoku. Allora, oggi sei Oile tina o susu ua mawa e mawa I proteini vitamini male minerale Damai ya mose nata pea ile va ututu nata mo ele teile sue mai setina e tango e fa sungu Oile tina ya susu ya oela o pepe Tu la pono fa solo toanga fa susu sola utama Oe ole fai lele Ia tuli mama o papa Tau ma fai peana oe ia fa susu nga ola utama Lau tulat balik tatu temile mati ono minute wata ile valu. Pasane ala tina fanga famurianga le tau sanga fau. Ainga uma ya o vai pano le lalolangi amaise tina ya miuyama wo mai masani amaise le manto mafutanga ainga poto poto New Zealand. Ya mai pasane ala tina fanga. Ona o popine no no motane olo oyo ulima. Oai e sola ua wasi ile nei fea naina na oruta na mulimu na taunu ile iunga le ai Naomi tate to alua pea lava mao se ia tau ile oti
tau I le oti Sauria o e rutala o tama I ngā toe po I atu Ua lea I se tāna tāne O to toe a te au A whaila e te toe whaatali Se I whanau se I si tama Lea I ruta ua o matua O tifo I lo umanawa Lea I Naomi Lea I Naomi Tate to alua pea lava maoi Se ia tau I le oti O songi o repo Ia Naomi O wha vai vai oi Ma ua le wha analosi Lea I Naomi Lea I Naomi Tate to alua pea lava maoi Se ia tau I le oti Tate to alua pea lava maoi Se ia tau I le oti Te pule ai Elizabeth Fanfiro whaatalo whatu le ngata fo I lea whaatalo whatu ma le whaaloalo. Ea isia uo mamai a petiki. Ea o se tasi fo I o tamali o le tātou atu ua longa fo I lona tula I mai le tūlanga tau musika. Whamanu I atu le tausanga fau a petiki whaatai a te o le uso le mafuta mai le tāpol kalame le nevanga le whiawhitase ni o tamali I esero u. Fei vai foi ma fie foi le tele ona fatunga ia pe ona masani ona o tata tu foi le toi foi mai lungo le faalanga tamo la musika ele ia ma se meu avesia o le leo o le kofe kulio ko mai limo le toi ina ele ula isis o ana fatunga foi e maka ukia le mana ia na matana o ano o vai atu le mafuta malusia petiki Asoa ia la le si masalo po se uso petiki sala to lue vai temia. O ka se mana yo la pese vai te mas talo si e te fai mai e petiki la pesena. Mana yo la pesena. Te foi mai la ia petiki ma le te fa o wino le tale ni. Ele ia se meo avesea. O le leo le to ia ina. Ioe, por kafe kulio nga kama I lima. Ioe. E makau kia. Alo vatole tata por kalame mo leo so petiki da man alo fatu brother manuia le tausanga fau. Sau se aso ta feilo ai. Ia, onga o lele I maua se feilo ai inga manasunga li pese no tutungia. Matanga, ola ta, mafutanga. Sa o ia o Malama Whaapongai O le alofa Ina ua mawhana Ai tali mai I tinga Maloi mata Wafatia O la umalanga I pea o le sami Ma o sautia I le sau Mamatangi Le ai se toa E mahui ai I pua puanga Na o folinga I taimi Toto maita He maua
maunga le faa le anganga Ai ua le talia ina le tomaanga O ala le tua ia whaia na o mea lelei O alofa na e tali I o u alofa nei Au mai le tali sauni atu whamisiona Ai o te loa o le a le ai se pona Pe a tausia o tula fono ua saunia O la ngona ia e toe a wai ai lo upia pia O elo sei sa o chiwai I New Zealand nei Te manatu o mea uma ua okay Ato e manatu I o folinga e ata ata Ai lafi mai I totonu lo leanga Au e musue falu maina mata wale aina Lelo fa ua fa avalea Yo folinga Pe ai se a Na e ioe mai aia ita Ai le pia pia mai ai Lo ainga Le maputanga ele toa tele Paulea o la umea lofa O se pese Be o se aso Te toe langona le ne itinga Ua e fainu mia ina ita Songi mai o oe lau pele o le amisia Nei ngalo mai a ui sou aso Fia fia Whamangalo Ni o leanga I aso walu Tofa ia manu ia oe Ai o lau E ala na, si whanga mātango whina sunga ia pete ki manisi na ona whantunga mō tātou le nefu wanga la fiafi. Ia, au tātou iei na musika su whiwhiloi, ia, wae vai wanga mata whaunga le tātou atinu. Whamarui atu le tausanga whaua Ken Palmer le mafuta mai Queen Selani au Setalia. Malo leva, Mariana le Sama I Tokoroa,
alo fatu manuia le tausanga fou a Mariana ia le ngata foi la Malia Mikaele Cecilia Twinga Mala ma le totelo tata wo ma paanga le nei fuvanga ole afiafi o le fuala au sa teu pisia uma farfau o le nei ualia ina uani o le toelau le ai se fai lo taua pa una mane tua au wa mano le moa fanua sola itai le moa folau Satu tala noa safa amoe moe atu i fonga noa ole ua leo usu wo foa me moli nai apovi maula ua emo mai fa anoa noa ola uma atai mane ua avea fongi se fai koloa e uangi ua lola ua pea ua me sami ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matangi a o ai fo i le na ua tu i le au le sami ma e lai o la o pele la uma amora fo la ua tu i le taita fola sia uluku e sini la lelei e se fo ia la tifi ma io na ponei ai te le fa aia ina oe ua lairo fa abene e le rosa a fai de amor sei
polo. Oi ngā mea ngai. Ele a matale solo a wo o mawhauwhango ele sileang. Ke ofo ya ke oko. Le tau le whao ngā ina le upo lai la unga mai ai le whai whiau yaso uma. La toi tam whaiat. Polo. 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 O le polo e la poto a popo e fifi solo a pae ma numi a la. Masaro lo to saule lu mai foi la tu pele ma wa mal minsta ma committee. La o feonga al minsta to tu tua e lunga la ka kupe fa mo le mon. La ko rock. Polo. O le polo la poto a popo e fifi solo a pae ma num a kike o so a la ina o mo a malo pe o se popo a susu e fiti manofo. Ele é Sao Paulo. Polo ai. Kai no ya oi maulangona. Praise the Lord, wasela tusama, lafu alele basa. Hoy na unilo soy kuwa, tutuila mama numa. Olea tuma oya koko. Opa maena, Nai whawhiwhianga le nā mai asu meo le ngata foi leo whawhiwhianga mai le se matofio ango sangone le motu tele sa la whai. Ia malpesele na whamanatu atu mo tātou. Ia tautua nā mā tātou awane isolia le tū la whono se fulu.
Na fot kula fonga se fulu. Amelia Mikaele ele na o le polo e fai ei ta longa so ia le mimilo upu tatou me ngale angai me o le mimilo upu a talo fatu Amelia tina nga wang le ngata foilea pa talo fati anta ele to le pai ali pele ma lo le seifu marvia le tau sanga fo mai lunga le tanto YouTube channel sulu one fa tel fata simai marvia le tau sanga fo mo o mala ainga sini au se talia ya le ngata foi lea ia fa talo fatu a seli ya penyata fa lalo manuia le tau sanga fo fa talo fatu toni a Vasili manuia le tau sanga fo mai Hastings fa tel fata simai le ngata foi lea Mariana le sa ya mai lanto umala pe na mau mai le tanto por clambe male tua al radio Samoa se fulima iva tolu amo ona tanto por clambe na onai pese senga ya manai fa fianga mo nai tamama na tina matutua ya wa ngai musika ye fi ai la to to mana tuai ya a o ye le tanto tenu o Samoa fa fianga ya male tipa ula wala nga wokti oi kalo fai o kama sesi Samoa ia fifi le mu awana yai se me nga se mai ato pele chai ia ngalo toto ia o to solo Chele chai na tu mau se la mona mai vai e mua pe on tato alanga no le pa chai ile tu Samoa le nei u tato mai mai e se me e ma pele to pa pe ana ele ina ngalo ai Samoa Teleo totai pukau Le amana tui foi fai ngatao leo langa ia sorualu Polu masa mai umea ia ele tau whamatala ina Ele tise leo wai lo atu wai manono maapolima Samoa usisi rafua Vai longa le saola toma Lau talo I tau I manu Mata pele au ni mala Wali masa pula tau sanga Samoa Wapa mana tuina E mana tua Ionai tua Le toto na pamalingina Toi fa solo te ma fa fonga ya sole fai ta Tu yolo te mai male pe fulele angole awala Aya sole tu pulanga bobu asu ya me uma Ifale te tele pa pe o America ta chele mawa Le to pasa ili ale malo Wafai manatu fo inisi le suinga ole maota fono Umele le watula imai te ufatu pea ilo uloto E mau pea ole to mai wanga lama le tiapolo Samoa usisi la fua Vai longa le saola tonga Lau stalo I tau I manu Vatu pele au ni mala Wali masa pula tau sanga Samoa Wapa mana tuina E mana tua Ionai tua Le toto na pamalingina Tuila e pae mamoli atu
sila vale putia mangalu enga upatino Le taulanga mosa mai male lady pose wa umalala Mama ola wamenga ile lango nango au nini sita Ola ngona fia fia na oleti paula uata watu Melele umawamba ya aititi la fama talatu Ai manu yole upesili maloli masakulu wa fama natu Malo fama Samo le tue te upe ilo fatu Samo usi sila fuha Vai longa lesa ola tonga Au tutalo i tau i manu Mata pele au oni mala Wali masa kulu tau sang Samo wapa mana tuina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Samoa usi sila fua Mai longa le saola tonga Na utalo i tau i manu Matu tele au oni mala Wali masa tula tau sang Samoa wapa mana tuina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Mana tua yunai tua le toto na pamalingina Nai pese pesenga na mai lau fai pese le tipa ula mai santu paitea i le whailonga ino le limas fulu tausanga. Ea o le sisinga fu o le tātu tunu o Samoa. Le mawai le mana nai o nei pesenga ma nei whatunga. Le ngata i whawhiwhianga mai nuu malalawhanga le tātu tunu. Pena foi nei au fai pese nei wai e eitau wanga whapene. Ia e oi le whaironga ina le o le sisinga fua. Tau elo mawhau whau waka le manga kua le kausanga. Na ele mātou au whai pese ia ma siau kasen ua whai ilangi le wholanga resin pes. Ia ma le siau kasen teine o le i Australia. Na vela le mātou pese tau wanga. Ile whaulu talaina o le tauwanga le nao le wheangainga i Perelini. Po le wheangainga i le Perelini. Masalo le leo te tau mana tuaina. Na matotu tolu aila le tauwanga le na o le mana tuaina le tausanga. Ai masalo leo te mana tua le tauwanga le na sa whai le Pia Park. Ioi. Na sili aila la whai pese le la oso. Tu lua ile o fai pese le fai isi. Tu tolu ai loa le mato o fai pese sa fai ngoi nei na vai teimi o le maa o le tanifa. A o te tilo atu lai nei whawhiwhianga ia ma le tipa ula. To e alu ile o lo mawhau i le tauwanga le na. Ia le sa alu le mato o fai pese. O le tauwanga la le na. Fai si le tauwanga le na. O ngai to tele yo o fai pese sa iai. O fai pese la ia lau i loa se lava i teimi o le la oso ia o fai mai le fuilingo sta mau fai fuilangi le fōlanga. O le fai isi ia ma le telo isi tamali i longa le taleni ia sai ei le nawa i teimi. E filfilo ai ala ma stamalo i ngawa i keimi le tauwanga. Ioi, le lau tamana tua ina la autu o le tauwanga pese le vai teimi lina. O le wheangainga i le Perelini. Na, wheangainga i le Perelini. Ia, bo le maa kua kausanga. Bo o mea vai keminge mo ka makua wa makanga wo singa le uru. Ioi, wa ngalo koe mar kausanga o le tau, sa whaile tau wanga le na. Ia sa whaile le a Pia Park. Ia, ai o mai la vai te mina o te tilo atulai au whai pese nei. O ka se maa naia. Mana ia te whafangu mai nei vai te mina. Ia,
na vai temili na sa ina I tau vanga na ia o mal temili ne ia masalo o tau mau mali atu ia na I tau vanga le na a o lo o fa a wina pea ia nai au fai pese nai nuuma nai ala na fanga ia pe ona ia inisi o le tele masalo le ia se ngu ele se au fai pese tele ia e o fo ilai e fo na vai pese mako ngu wari sorry e ma fai ari inga e kango e omi fora masingi nga se I ka mari pese mako la ualu la ka u fasi silanga ia la kula su mai pese mako o ke manga o e ka pese mako ngu le ia isi ufofonga fo yo o se matunu ia na alu fo I le failongaina fo yo nisi fo yo le fu America Samoa ia ma le tanto wotinu e le mamau ai umalo la u fasi silanga e pakua kulo ma fa special makongu Falava Samoa o foi nei o eni ma le tato fale ta vale la wiloa o le ka for you. A fai lava ta sa ili sa ta vale, le aise lai sene pe maua le lai sene a o e fai ngaluenga tu mau, ma le leilo suafa. Fai ngō fia lava le ka for you na fisosoani mo oe, maua le tato cashback pe a mana mia le fisosoani. Ta lofa lava Samoa o a foi le nei o lofa, awa nei ngalo le tato Facebook page le ka for you, pe te su mai le mato atu si tolu se lao Kreisa Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, over te lau lolo a fitu whaiva na walu pa fisilimo en po alofa. So fase fua. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi no valu fa fitulua. Po le olua tasi no valu fitulua tolu o. Whaptai sio uso ia whau aile au anai Samuel alofa atua pasta ia manuia le tausanga whau ia te olua ma le whanaua misio le kalesia ia isa le panga le laua whailua mai e le sio uso o le tausanga le nana whaiel matu tauwanga le na o le tasiva valulua ioi masalo le kemile ngā le whako masalo po se meo se fulu fa, se fulu lima, ia peo se fulu koru kausanga le nawa I teimi. Ta siva valulua, sa whaile tau vanga le na. Ia olo o wha au pia la le, wha ngā ina pia le ingoa le mata au whai peso le maa le tanifa. Ia pausionga lave ua whai fu isi ese o no whanga no nofo aile auso. Ia mātulanga ua, se asa atu e mo se teimi tu whaatasi ai ia le au whai pesi. Boi, o le wai au lumane pesel makongu. Na kako wola ka pesel makongu. Faa fianga. Mai se mato fia anga fusi sa fata. Le la kako akui. Kako wewe fulen ngivanga le fiafi. Se fulu ano minuto na talo leiva.
Shop Briscoe's. Nai whaafifianga lana peo na ia sia matou nuu ia o fusi sa fata peo na ia whaafifianga le nei vanga le fiafi. Ia malau tilo atu. Paualo whaanonoanga le woia. Toa tele yo i lātou sa awai le au whai peselea. Mo wha ilangi le fōlaunga. Ma ua misia fo i lātou i tu tono na mafutanga sio mātono. Lea au tilo atu ia i le to telo i lātou. Ia lea ua whai ilangi le fōlaunga. Ua misi la ua ai. Ia taluona ma ea ia whaafifianga ia. Salo le tausanga e lua fe maritasi. Le roke vai koe le toa tele o tamama tina o le autala vau. Ia o le tue va aia se mato fianga. Ia ono le vala aua le tue ala le maliu ma le oti. Ia mana tua pia o tau. Ia e ala le whaafifianga. Tau si ufofonga mantango fie. Ia ma le lau fonga fia. Ia, whamanuia toi foi le tausanga fau i sio mato nuu, ia se mato fio anga i tupu matamali, ia pe ona au mau i le nei atu nuu, le ngata foi le aso se atu nuu o le lalolangi o lo iai. Ia, whapena ia tātou tunu o Samoa. Ia, alo vatele mo o tau le nei fwevanga la fiafino tula mele tātou teimi ono minuto na tālo leiva, ia tātou soso atu diseo tātou whafifianga, ia manai e tātou au whaipese whapena ona, Yele tātou por kalambele ne vanga la fiafi ia ono se atu la ile su minisi tātou au PCP o ne ia la fio anga o ile na mon mana mai sala mo lele se mo kanga sa ili ko pe se tātou au PC kawanga ia kakawanga ia io so se fio anga le tātou tunu o Samoa e ia la tātou au PC ora minute talaiva
onu sa ibe Maleloto tau mafai E tinale tele o tala atangata Ele I mafai talulo ualofa Na ole atu na te sina fia me uma Si la fia me uma Ai aluia o e toe a soleana O se uma lole tau te o levasa A tonu lava e toe ai se si faina Tala atangata ele I mafai talulo ualofa na ole atu na te si la fia me uma Ai aluia o e toe a soleana o se uma tau te o levasa a tonu lava e toe ai se si faina Nai vavi fianga mai le avai pesa le oski ia in le nei fuwanga le fiafi ia mali tanto por kalame pe one iai. Le utesu ea tuale avai pesa sa le imoa Amelia Mikaele. Whana e tau wha ilo mai sina vaenga fo ile ia e isi pese ia le fiwanga sa le imoa. Ia. O te mana o le pese fo ile le avai pese tele. Ana ia nei tamana e whaalongolongo i nei tamama ne tina matutua. Se o koe omi a kua i le vai ngā lea so le pesa o lau kilo.
sa ala kilo la fai pesero ke vai ku i ia la ka ko ku la fai peselo mon mana o mai ia le to fine ia Amelia ia mai le fiu anga o sale mo ile nei vai ngale fia fia ta tu vai foi ia ma fa nga solo te ale ta to por kalame se ia o na tawalunga ile tau le tu la se fulu ia ole nei foi vanga ole a fiafi fa talo fatu le ta to por kalame mo ile tu le mafuta mai le nei a fiafi a tofu ai ono tautolo manuia le tausanga fou a tofu fa taile fata si mai sin George Utah le ngata fo ile fa talo fatu Sofia Timothy Manol se fumaruia fa tai amosa mai lungo le tanto por kalame YouTube channel le ngata fo ile ia fale ulu Francis Sua fa talo fatu fo ia Catalina Talimalie le lei matantu lo pese le ngata fo ile ia ole to telo tanto paanga sina handli le mafuta mai le ngata fo ile senila fa amalele ia le ngata fo ile to telo ne tanto wo paanga ia pe ona mau mele tanto por clame le ne fovanga ole a fiafi pe ia le pese le sali bole bo ya kulo pese mai ia ko sa ukasi fa mon mo ko ia nga
sai. Ai, boleh deh. Kami siang makan nasi. E ale na whawhiwhianga le na mai le whianga o sale I moa ili nei fuiwanga le fiafi ia ma I lātou sa mulu mana o mai. Au ta ina le pesele sale I moa mana tua siau anko sa whaiwhia au metu tisi na I le vi sale I moa. Ioi, vai teimi o le wafu ilango uka aka ai ngai sale I moa ina vai teimi. O mana tua I lo siau anko o whailangil fōlangwa te ilo sila fie la vai ngai mai sale I moa ia so fai asina pati ia wa faila ilangi le fo lango se anko le o le valana fai fe o tisi na ina fio anga sale moa ia o matoi man tuaina ia se anko le o fai pesele sale moa le nei ia wota tua lua fe male lua ia le fatil ia faftai le tua na ipispisenga pe ona ye tatou le nei vanga le fiafi se fulu tolu minute o te ale tu la iva ya ka ku sa vale kulo le sapasui mai ya malia mana pati male au peser peni no tia fau ya fa ber sapasui au mai lang sale mangongi kere le kausa sone balla va mutu ale bali male fa ai tete bali le dana mai bali el tasefe al folle vosi se lo go e oggi le menare sa sui le au mai le sa oi la spele e sa se ta faso soina o si o ne tu si bela wina u tumlo atoi ne bosi va rock and roll I will go there, oil le papio. Twelve for le voici, c'est le nouveau LG. Le menard is absolutely on my little son. Samoa, monio si vole malama, solo in lui tu malama.
sap sui liang ai au mai liang sa oi la tpele e a tau te fa so so o se o ne tu si bala winga u o tulo a tai ne lo si rock and roll ai o le a o le pa pio Tell for le wasi, say no more empty. The nights up sui le au mai dansa. Oi laat spelen er zo, wat een wij er. Oa er dat te u fai fale. Son vale la vo batale, vale me le fa ai te. Nana mai valia eu la fa Tell for le wasi say no more empty Criminal sap sui le au mai dansa Penino tia fau manisi no fatunga fatalo fatu ya nato tala le mafuta mai I le nei fo ya fia fi mafuta mai marene ya mai le fia ngole auva manuia le tau sanga fo ya te tau nato tala male ainga ya ma wa pele file mo le tua ya te tau le nei vai tai mo le tau sanga wa tato ye manuia le tau sanga fo le ngata fo le luiva a fo ma posua fatalo fatu alo sina ati ia mai lato umalava pe ona maua mai le tanto por klame male tu le nei fe era pa anga mana me se pese misiru kisua ia ka ko alu I le tamaro misti ia manisio fa vivianga
atu ai o mai fua tule e ale na patalo fatu se use ave ataulanga manuia le tau sang fauso ya le ngata fo le tina ngawang e ale na tolu manave misili kusu amanisho fantunga mota to le nei vanga na fiafi na upanga mon mana o mali pesa Jerome Gray mali pesa ia peio au mai le fiu e fafati e na wa lus fu tolu minute o te le tula eva peio au mai le fiu e fafati o nei matale fiu iba ai au ele alofa ua tau aso i le masiasi no le fiu e fa matala o talule alofa ua ato atoa pele le inalo ita i sau fasoa e tu manu ai lili a i le whena inga ua o sia ne imi mobave e se miti po se lo fa nau nau atu e a oe la ulube ua ngatai lo fa moe moe e pei o se ie folasia i mala e le malosi o lo umana o ua kilivili fa manu mai tu o le fetua o tau sami mai manu o le babeao le ilia ina upu pe a tamamao pei o au male fiu i fafati o unei matare fiu i va ai a wele alofa ua tau aso i le masiasi na o le fiu i fa matala o
le tu ina nau le ua o whaatawhia o le anga sala ele o le fia fia lea lo atu ai whaatonu mai lo ubalea ia o ufo ia tu ia le toe ele elea fale mai ai e te le asi asi sa o ile fale bui bui no no atanga te le io ane se I fa ma fana fana ai awa e te la foina tu abano mai se ia o foia tu oi tate toi fia la e lo maalu E alena, si whonga mantango whiutunga ia petiki manisi nau whantunga mo tātou I le nei whanga le fiafi ea male tātou porkalame whanga solo e ala le musika so whiwhiloi pe ona iei Amelia Mikaele se talo whai ia alo whātu I seutina ia manaitina le nae to te mafuta mai o lewa fo ingo kami ngā I le lau whanua malau ele elo sa le mo I lava I teimi ia ma fa ma popo I fo I mea le kale sia ma le autala vo I lava I teimi sale imo ia a o fai fe au ai ia siu ankole na ua fai I langi le folaunga lele o nisi o tātou musika o le nei fui vanga le fiafi masalo le o tuma mau se teimi o na fa matafi le o le tātou porkalame ono ne vai teimi ua malolo ma tātou porkalame le aso malolo kisi masima le tausanga fau ia ma ua maua I fuk ma se teimi tātou tewa e vai lava I musika ia ma le telo tātou porkalame o le ua malolo
O lo winga la ia mo fo ini ia vanua tau e tate mafutai ia inai musika ma tulanga pe one yai pa talo fatu ia nu ausala ropati ia mai California America ma no level on sai masalo na o malulu tele o tau ile neva i teimi o te usanga ua tato yai ia alinga ta foi le fa talo fatu inai tamama na tina matutua ia fa pe na o fai malanga mai fai kirsimasi ia mo le fanau ia manuia le te usanga fau mo o tau malawa Le se fefe le se popo le fatino le oti Moni ai upo le tusi Sa u le fili o na to taimi Wailo ime a tutupu ya inga malela lo lagi I wanted to Faua e faia na fainga ma fa asa loto Awa o asole unga ele to savali leti apolo E fili ua leta ya yo sona lunga A upulu pulu mai le fama walunga Ua sa sao fa apia na fainga itotonu ainga I took two things that I love, dancing and
Ela na si fonga man tamo fia tama tai a mantalena manisi na fatunga mo tātou le nei vanga le fiafi. Tawalunga tole tātou por kalame mana tutu radio Samoa sfuli no tolo amo. Pamanu ya tule tausanga fausia uso ya mafoe ya male faletua ya li sa inaya le mafuta mai Maybe City Australia. Ya Happy New Year uso lo fatu mo lo mal fa nau fa taile fa tasimele nei vanga le fiafi. Ya male tanto por clame fanga solo ya te lo le tanto por clame na pe ona ni vanga le fiafi la to umala vale mafuta mai ya anga leile tu mo oto mo se te sanga fo fia mal manuia ya te lo te mini tu sanga fo le loku mo fo nga le stangata ole loku mo ole loku mo fo nga ni te sanga manuia tele ya manolonga le neipo manuia fu fanga fa ungole amatanga ni va yaso ya a mesir fai ungol ni te sang lo fa tele mo te sang si fa no se fa so fo ya wa o we lo wa su we lava ai a little too so time is ataya e wa pongi sa we lava ngalo ya olo walofa ai ngalo la ta utonga po ole a sawa masanga wa ele amanda ia inaita se selo tava uamativa ulangona to feel what are you falling bonga fea no se ana elo mai ita what's our solo alofa wa o winu yo loi mata what's tu watu oe te alu te alu malone o te le tawi atu I lo leanga o le atu alo o sila o ngā whea au se selo tawa ua mativa to feel what are you falling out
iva o ulangona wa o inu le ipu o ona le umaolo ualofa. Atafano ano